Mung'ina buna mwatebire arwarire miaka eri mwatebete 20 ngomokonyare tutamchukua hospitali hivi karibuni, na hii ndio mahitaji ambayo tumeleta leo. Tuarete maturesi yale mung'ina na ujinsa kora na tuarra gali mwarra mung'ina sakora maturesi na reri mung'ina kara ira ali ngwe bisiara marange talibo marange tinaraya mung'ina na tatendagera talibo indagera talibo koro ya chirale chibara na chechi mung'ina na tate sabuni kumosibia sabuni na chechi omochere noro echumbi pake kebiriti umushimi utayo muyaga ainua semoko gane mwana goteba nga mbuyare taipasi echi mung'ina taikonyara mate konda acha talibo taipasi yego mokonya ogende acha ni chitishungira ali mumanyete ne mechere na mate ibiriti kirendo mwirago igo umushimi waramo mokonyire wamwiro okonyo mung'ina oyo nerega aki abega konyora matibabu isaine acha gende nyagitari anyora matibabu abwenera babuna bangina bandikira into toko garo mung'ina onda abwenire na yaba chukura baba ba moronga maogoro mbuya korete Naro como como ni ga kuma chira chende ana go kire nara ruwa dimya chima kichiri kintande nyumba ga ika ko vera bokonyi wabura unande gari na mungu nakora ika na nakorera unomba endi nyasaye wana kumara rira marura mokonyi ntengende nyegitani na nchembu ene ntare una bantu bana nago kide ega ko vera mwachire ni bintu ika ni matire sinte korarira waki konya minute no bokong ningi na wanda abentara ningi na wanda abege ga kogera nunguru na barabu oyo minna kinjege tari ko ira na wala kolera ko sininta kolera wana na mami kaigo musmi kwara manero godi minteja kila wanko mo kirambi yamone ko grando china nwane letna tat ko ngira ngi tar na ngi matu yesungu takurarera ko ira na nyoto bokong na kirambi yamono ga aso bwengembu yamono totabugatie ekerengo tora akembu yamono omwesimi go mintara magenderera ko bororo nende ntogenderera gutinina asore nende ogenderera gokonya abantu baito botambi buna gwatokonyiri twatebire mbu yamono nende otobwatisi totweba kogenderera boigo ngona ariko okwoti kurwase getabu yaito ngekoenda gochaso yo mintarama amo na bagambi bande bonsi bibarabe bakugamba sinse yeto ya Kenya ase getabu iki kya Yohana yeritangani isato ogosoma 17 gegoteba nga korende ero yore ne bintu byense na arore oyo mwabore meire gotamororera amabera ine inakyo bwanjani bwa Nyasaye borabe imasare 18 yamanye gokwana iga abana bane timwanja asamangana wose asogokwana korenda asogokora na sekene igobona nje nabana goteba ritukuri arero nga omwishimi gwarama yarorekanira obwanjani obwate no obwigoro mono na ndu obwanjani ono bwa Nyasaye genda gokonya abantu ba Nyasaye sinse ngime kyara ina kurore lakini oroje asora mbari tipaka togosabera amaya Nyasaye anyara kobaka goseni asama leta ngoro ku Dennis Mungare nono mumuro nito akoro ku Boniface Kimatui togosome skuru kura secondary na twara omwesimi wa ramuito azo kwenda kutokonya se skuru fee tukumakira ase mbia sa kutokonya yototere tukole ni skuru ya utatiga ntosa ali kuru we skuru tukumakira mbia sa konyire baba para uchandikira mutuka mange netu tuko appreciate anda kutokonya sa masomo itu adi tukole tobe to gufaulu asa maisha itu tukumakira mbia sana ase ubugima wane amegimba ndete kwenda gusomera medicine aso ubugima wane nende kana kinate ndete okara so